Merhabalar. Seyvi Bilişim olarak Veliköy'de müşterimiz ÇPS Pressform yerleşkesini kurmuş olduğumuz lazerli güvenlik alarm sistemi tanıtacağız. Şu anda sistemimiz devrede. Keypetimiz önümüzde alarmımızı kuracağız. Sonra bir arkadaşımız senaryo olarak buradaki çitlerin üstünden atlama yapacak. Alarmımız çalacak. Hep birlikte deneyelim. Alarmımızı kuruyoruz. Evet. Alarmımız devrede. Şu anda arkadaşımız kapşonlu arkadaşımız. Evet. Gördüğünüz gibi çitlerin üstünde infrared bariyerlerimiz var. Lazer. Bunlar 100 metre. Buradan başlayıp fabrikanın en sondaki yerde alarmı yapıyor.